بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Шу дерриш марша догӀийла. Тахана вай вовшах кхетта Дегалецаман суьйренаш аьлла, 1944-чу шарахь, чиллан беттан 23-чохь, вай дай цӀера баьхна Казахстане, цу мехкашка дӀабигна, цигахь доьгӀна хӀаллакбина. И дегалецамаш цул тӀаьхьа дуккха шераш, хан-зама яьллашехь, вай дегара и хӀума дӀа ца долу дела, вай дегнашкахь и дисина дела. Иштта оцу хӀуманна тахана вовшах кхетта вай. Амма вай вовшах кхетар Делан дашца, Къуръан доьшуш, цу тӀера дӀадоладийр ду вай, иштта вай цигахь дӀакхелхинарш дага а лоцуш. Ткъа Къуръан салам доьшуьйтур ду вай, салам ахьтан деша. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. 23-чохь чиллан баттахь вай дай шуна цигахь бинарш а хир бу, кху чохь хила там бу цигахь бинарш а. ТӀаккха вай цигахь бинчеран, церан тӀаьхье ю вай, вай цигахь дина дацахь цхьадерш. Ӏуьйранна заман чохь, шийлачу хенахь, мича дика а ца хууш, кхане мичахь ю а ца хууш, лартӀахь юург, мег хьаэцийта йоцуш, когайоха а, тӀейоха а катоьхнарг бен иза керахь йоцуш, шайн катоха аьтту болчо ахьарх катухуш, и нисдаллаза виснарг мацалла а токхуш. Суьйранна цӀа догӀур ду вай бохуш, суьйре, суьйре, и суьйре тӀе ца кхочуш, оцу къизалло 13 шаре яхйина суьйре. Тахана хӀокхуза вай сурт тӀехь дӀатоьхна яздина ду шуьнгахь, къизалло 13 шаре яхйина суьйренаш. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. Безам бер Дала имане Дала дойла. Дала гечдойла вай, дӀа мел ваьлла. Амин. Адамс хьо кхуза иштта, яра хӀума иштта дага а даьлча, дагалецамаш хӀума а делла, иштта болх бу кхуза иштта тхо веача аьлла. Аьлча Дала хьанца ас хӀун дуьйцур дара цига, ладогӀа гӀо гу-кх са аьлла хьавеанара. ХӀинца ахь хьан беркатана, ахь дагадаийти вайн тахана шортта даарш ду-кх вай, иштта аьлла цхьа хӀума хаза-кх суна олуш. ТӀаккха вайн ненанас дуьйцура цхьа хӀума, шайн Казахстанехь дӀаболуш, колхозехь болх болчу хенахь, иштта сетка кертера баха, шаьш болх беш кхуза болуш, дӀо кертахь болу куьйгалхой а ду-кх вай оцу совхозехь, кхин доккха, баккхий куьйгалхой а ца хилуш, сол тӀехь лаьтташ церан барз бина лаьтташ долу бепиг, уьш еа хӀума йиъна а бовла, шайн хӀума а йиъна, шайн кхидерг а дина, но шайн кхин цхьа бепиг доцург шортта еа хӀума хилла, кхеран дагахь хӀун хилла, и бепиг дита а дитина, уьш хьалагӀоьттича, шайн дезачехь дитина-кх цара иза олий, и хетара шайна баха. ХӀара цхьана бепигах хьоьгуш хилла, кхидолу даар бу кхара дуьйцуш ца хилла. Иза шайн дезачехь дита а дитина, хьалагӀоьттина-кх уьш аьлла, хетара шайна, аьлла, тхан ненанас дуьйцуш дагадеара суна аьлча. Тахана даарш долчо ойла ерг яц, кегийчара хӀетте-ветте а цунна ца кхетам хир бац. Долуш долу хьалан шукур дан а деза, вай бусалба нахана тӀехь тахана а лаьтташ боккха сингаттамаш бу. Дала боху ша шу зенний, шу ца зуьйш Ӏийр ма вац ша боху Дала. АллахӀа вай зуьйр ду боху мацаллица, кхерамца, шу синошца, шу стоьмашца, шу даьхни гӀелдина, шу даьхни лахдина, шу даьхни эшина, цаьрца зуьйр ма ду шу аьлла. Иштта аят дара оцу саламас вайна доьшуш оцу юкъахь. ХӀинца оцу вайн нахана тӀехӀоьттина долу хӀума оцу аято бохург, иштта цхьа коьрта чу деанера суна, дуьстина. Дала ша зеза Ӏийр ма вац шу, шун кхерамца, мацаллица, стоьмашца, шу синошца, шу даьхни лахдалийтарца дуккха хьадагардина-кх вайна уьш дуй. Амма ма доккха хӀума хилла-кх хӀинца дӀа ойла йича, вай дайшна тӀехӀоьттинарг. Оцу Дала Къуръан чохь мел хьахийна долу хӀуманаш массаьрца а зийна-кх вай дай оцу Сибре бахийтарца. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الرجل لترفع درجته في الجنة». Велла волу стага ялсаманехь иза Дала даржа хьалавоккхур ву боху. فيقول, оцу веллачо эр ду цецваьлла: «أنى هذا, хӀара мичара даьлча хӀара даржа?» аьлла, цецваьлла оцу веллачо хоттур ду. فيقال, оцу веллачуьнга эр ду: «باستغفار ولدك لك». Хьан буха висина волу доьзалхочо хьан деш долу доӀа бахьана долуш, ша хьуна гечдар доьхуш хилар бахьана долуш, ша дарже хьалаваьккхина ша аьлла. Цундела и доӀа дар шайн гергарчарна, иза дона, цунна дозалла хьагойту хӀокхо. Оцу тӀехь мало ца еш, ламаз тӀехь «اللهم اغفر له وارحمه» алар дона хала дац иза, Ӏарбо ма ца хуучунна Ӏамо хала дац иза. Иштта дуй хьуна оцу вай беллачарна и доӀа деш хилар, царна дона чӀогӀа таханлерчу наха оьшуш хьал ду иза. Ӏеламнаха боху, сагӀанаш даларалла, царна дӀакхочуш дерг, царна пайденна дерг оцу беллачарна вай деш долу доӀа ду боху. ТӀаккха оцу доӀан мах кӀезиг ца хеташ, и ша доӀа дона жима хӀума ца хеташ, оцу тӀехь вай сутара хила деза. ТӀаккха шолгӀа хьадис ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара вайна дойуш хьадис ду. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، Абу ХӀурайрас дуьйцура, Пайхамар аьллера аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: إذا مات ابن آدم انقطع عنه عمله إلا من ثلاث. Стаг велча, цунна дӀакхочуш дерг кхо хӀума бен дац, цо боху дитина, кхо Ӏамал ю цунна дӀакхочуш ерг. ХӀинцаниг ша ерриге дӀахедаш ю. Хьалхарниг صدقة جارية, дийна сагӀа, олий вай ша велча тӀаьхьа наха цунна пайда оьцур долуш долу сагӀа, яккхуш йолу ву хуьлийла, дийна долу дитт хуьлийла, дитта шен тӀаьхьа дитина Ӏилма хуьлийла. ШолгӀаниг أو علم ينتفع به, цо дитина долу бух Ӏилма, я жайнаш, я дуьхьал Къуръан хьехна, муьлхха дуьхьал цо боху дитина долу Ӏилма. Оцунах йолуш лелла, оцу велчунна дӀакхочур йолуш ю. КхоалгӀаниг أو ولد صالح يدعو له. Бух висина волу доьзалхо, цунна кӀанта, йоӀа, оцара шен ден-нанна дӀабевллачарна деш долу доӀа, иза царна дӀакхочур долуш ду. Иштта ван оцу доӀан тӀехь вай сутара хила дезаш хилар, и дон карладаккха лиъна, уггар хьалха сайга а йолуш шуьга. Дала гечдойла массарна дӀабоьлчарна, Дала декъал бойла. Дала ялсаманехь цхьаьнатухийла вай массо а вай дӀабоьлчаьрца. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع أمة محمد. اللهم اغفر لهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من خطاياهم وأنقهم وأدخلهم الجنة وأعذهم عذاب القبر. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. Цигахь дӀакхелхина болчу вай нахана тӀера гӀу яьккхийта. ТӀаккха и гӀу а Чад олуш йолчу пачхьалкхехь уггар и хи доцуш, и хи оьшуш йолу оцу махкахь гӀу яьккхина вай дуй, оцу вай дуьхьа баккхийчарна тӀера цигахь дӀакхелхина болу дуй. Сийлахь везачу Дала царна тӀера, вай дайшна-наношна тӀера, вайна тӀера Дала къобалдойла и массеран а дуй, цигахь дуьхьа деллачара. Наха оцу Делан сохьтехь шайга ала ма-аьллехь, цунна оьшуш долу ахча иза вовшах а туьйху. ТӀаккха хӀинца и гӀуц шаьш яьккхина аьлла, иштта вайна и сурт хьатеснера цара. Заур, нагахь санна аьтту велахь, иза гайтахьа вайна. الصلاة والسلام على رسول الله. Я АллахӀ, везан Дела, хьоьга доьху оха. Хьоьга бен деха а ца доьху оха. Хьо ву-кх тхан Дела, хьо воцург кхин Дела а вац-кх. Хьоьца накъост вац. Я АллахӀ, оха доьху хьоьга, ахь тхайна гечдар, оцу Сибрехахь дӀакхелхина болу тхан дайш, нанош, йижарш, вежарш, массарна а, я АллахӀ, гечдехьа царна. Къинхетам бе ахь царах, я АллахӀ. Я АллахӀ, везан Дела, уьш гӀазотехь бе ахь. Я АллахӀ, цара мел лайна йолу халонна церан даржанаш садахахь. Я АллахӀ, везан Дела, тхуна а гечде ахь. Тхох къинхетам бе ахь. Тхоьга ца лалун болу бала тхуна тӀе а ма баийтахь. Эха деллачунна тхо ийман, собар а ло ахь тхуна. Я АллахӀ, везан Дела, гечдехьа тхуна. Оха хууш, ца хууш, хьалха а, тӀаьхьа а, даккхий а, кегий а, къайлаха а, деррехь а, оха мел дина долу къинош, хьо реза воцуш тхоьгара мел даьлла долчу хӀуманна гечдехьа тхуна, я АллахӀ. Везан Дела, ахь кхоьллина, юха хьоьга дерза а дезаш, хьан гӀийла лайш ду-кх тхо. Хьоьга гечдар доьхуш ду-кх тхо. Хьо воцчу кхечу къинош геч ца до-кх, я АллахӀ. Я АллахӀ, ахь геч ца дахь, ахь къинхетам ца бахь, ма эшамехь ду-кх тхо, ма гӀийла ду-кх тхо, ма гӀорасиза ду-кх тхо. Я АллахӀ, везан Дела, тхан доӀа жоп доцуш ма дита ахь. Я АллахӀ, везан Дела, кху чохь деш долу Къуръан, оцу Къуръан тхоьгара къобалде ахь. Я АллахӀ, везан Дела, цунах тхуна ял ло ахь, мел ло ахь. Я АллахӀ, сийлахь везан Дела, и Къуръан, мел, ял оцу Сибрех багинчу хенахь дӀакхелхина болу тхан дайш, нанош, тхан йижарш, вежарш, царна и мел кхачабе ахь, я сийлахь везан Дела. Я АллахӀ, везан Дела, бусалбачу наха Уьш дага а баьхкина, царна тӀера яккхийтина йолу и гӀу, и хи, я АллахӀ, везан Дела, и сагӀа дай цаьрга кхачаде Ахь. Иштта цу юккъехь дакъа лаьцна болчеран, царна тӀера а сагӀа де Ахь иза, я АллахӀ, везан Дела. Я АллахӀ, везан Дела, тхан цомгушчарна маршалла де Ахь. Тхан дийначарна гечде Ахь. Тхан беллачарах къинхетам бе Ахь. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين.